Channel asibu tabiriba pumnamakpu Sanathoibi Soramna taramna okjari. Ngasi amuk puduna lakjariba wari asigi maming THAMOI PANDABA. Piklaba THAMOI vodongi mairi makhada famleduna Linthoi pikliba maupaga loinana numidangi insang oinanaba sauri kanna mali. Matangduda inga ingengi oibagi nosu makup kanna khiglakle. Tanjaduda mapa tomjado thabak halai. Ngang na changlai. Icha thoi ipagi tomba. Imam mambadu ubada. Aima mai sumut krabane. Linthoina. Hoi baba mutkre ya changlakpaga candle su lehaudre. Aduda podon se oina thalaba. Anduga thau su loi dore baba chakse prap loisilage. Hoi ipa su chak lame. Migi thabak subanina pothabasu phangde. Machanupada onsillaga atomba ichadi chak lamdro. Lame baba school halakpada chak to yamna leiramdre. Adui lame. Haima machena chaka yam khakpiramdraba. Hoi baba. Haima pharese ipaga hek hauna chathoklasi. Hojik nabuk thandri phawba hek chawse. Hoi baba. Linthoina, baba, saksi sathongna bataurase, THAMOI sisu thau loidora male, aduna mutrikan sida chahaurase. Asi hairaduna chak thangdorei. Tom chana, atomba, lao he, nakut nasado, seng namo, ipaga chak sarase. Linthoina, baba, kari watlige, thumorok chap chabra baba. Chare, nang su chare sila odana. Ahoy baba. Asumna chak ado mapa macha harau zaminare. Tom chadi waru baga oire, chak saba tokpaga, ngaihak phamlaga tungkre. Linthoina chari bapumbalu shilbaloiraga, magi kada changlai. Matang adada may adusu patlauna lai. Linthoina, as masigi mayse, ngasay na thabak taurikandadi lakte. Anduga tumlamday da laine. Pare duti aina ngasay lonba lushindaba panekse amta lushinge. Linthoi piklingaydagi hauna nungayba haibase magidi saruk yamna likna tambiramlabi maraibak thirabi nupi macani. Mamaso magi mokpa nupa asi poklamlaba matung aruba laina amana maram oiduna laikidabani. Atomba laikaygi laingake school amada class 2 kari. Masiga atombaga se chahi mapantara mukti adum kanai. Linthoi hausi class 12 thaba loiraba tungda mayumda fane khara lon yungi thabak ama kari tawduna leibani. Mapa tomjana malge hazira khara chat lau khulang khara chat tawduna macha anegi mabuk thannaba hotnabani. Nongma laikaygi mata chana zabi bem laklaga. Linthoi, oh Linthoi, kada lay khrazalone, amta tadabasiba. Yena karomdagi Linthoi na kumlai. Oh taye, layramo. Bem, murum solaga. Kaidaurizano kangdine. Asi haira duna masu maninglomda changlai. Linthoi do makoy hingkol masaduda hauba gobi masoy do kara pat thatli. Bem na. Kay daw doy no dubo. Ahore numidangi insang tong na bane. O loira bo hekpa. Loire lao tholase. Kari haige nang nalaisina. Kay no lakpa gaya tropo ibo. Noy dagay bema. Ihay he ibema nang su sumang bane. Nang gihong nabi pairaga mugchat kini. Hoy saude da. Ando nang college di katay da tawrani. Linthoi suktara duna. Bem, ay college ka tamlaroida. Ipwa si su pikli ay sulay makata na tamlabadi paisahon bangam loida. Bem, nungay dana. Oy, ando budi chumme. Ay nayam na paisa paira dana inakaya kunbo iram labadi na nangge madi tombagi mateng sa pangbirang gatabane. Linthoi na bem na onsilaga. Lao ay loy rizalase ay gigado ina pamluse.
Kada changduna Bembem Linthoigi phamungda git launa famthai aduga hairei Chingkhaidi Imphal college amada tamni haina taine ha tam sanuda ina khunba moidi aikhoiga manaba yapo nate Bembem Linthoida yenglaga ado Linthoi nangisu college tamnaba aina phi sabagi sel khara leye aduna mingchanaba tawse ai thanda talleba iharanida ai toklage karibu kanarugamo ado Chingkhaidi Imphal da tamgadorbanina nangna mabu khanjarakpado haihautragadi nupi masak phajabi ama koijakisaniko swaidabo dum panglai lebe waniko as adumaina hairakano thamoi se kaino matawe aina mabu piklingaidagi lampakta sanaminari kandagi khanjarakpane andubu aidi lairabini maga lamba yade khanbana ngasi phawba thamoida thamduna laklibane mamitta ira kharadi tanglai Bembemna yaba yadaba ai haibiroro haibiruno yareko ado aina laklise hayengdi aikhoide ine hoi lakani aduna cha insang thongbado ai thanta tare khara thongminase na haige lakpane hoi adugi bulake adudi ai amuk chatlake ko matam khara asum haukibana Bembem khoisu college ga ba haukre Chingkhaina Imphal gi college amada tamkhre Chingkhai makhoi gi college da tambi masaksu adum yak laubi Susi kaubi amabu koitan tana jarami Susi college adugi nupa mayang gi crush ni anduga nupa su adum khara koirami Chingkhai su Susi ga message khara thanarami Chingkhaina di Susi bu maga nungshinari bani haina khalli Susidi hamuni nupa mayanga pangthada thanai matamgi khongchet pukanana khamba ngamgani khungangi maikeida poinugi loroksu loirakle December tha yorakpada bye new year mayaga oibaga leisabi pakhang mayamdo irang hek langi mayam aduna lakliba maraktuda Linthoidi yauzade New Year ge ayukni Bembem do Linthoi koida kau duna changai Linthoi oh Linthoi kaino kau bagam ta tadrisina imung dagi Linthoina taye lao imung da changlao Bembem na Chingkhai lao chatse haiba lampakta leisabi mayam pulise nangsu ngai hakta tholo lao kaino mayamna chak chanani na tawraga nangina tholaktradi mayamna kainom khalaneba chak chanabagi nangi cheng aina loi piramabane lao Linthoi yam hainingdana as kaidowai piramino ai kaya yawningbo oideba la ose Chingkhai do aina hekta hauto pirage nangna haiba ngamdringaida oiraroi ihare ko hairuno mina amuk lana laukini Bembemna yadabadagi Linthoi ga loinana loishinduna tholakle mayam chak ising marang taunari nakanda amaromda Bembemna Chingkhai mi masadi Imphal daga lairik tamkibadagi yam postar meko ando Imphal nufi gaidi koirinuko kaigina haizina Imphal nufi bu kaidorage hais watase yadeda koiramni soidre kaidenu he nangji maba nangi pangang dangang bida hauzik phawba hande ai ima pukningi jiba phare dudi noishu mine thabak tongna se yaururo Linthoi di wa gangang ba tawkhidre Bembemna ado haren chak toklaga wa amadi haige ko prap chatkhinu hoi pumnamak loiraba matungda makhoi pumba mayumda halakle halakpagi lambida Bembemna Chingkhaida onsilduna Chingkhai ai kainomta haige nakandagi Linthoina Bembemgi furit machida phat chingi Chingkhaina kaino hayo hekta Bembemna tasinna dabida Chingkhai nangbu Linthoina yamna nushijabane magi awaba ubada aina yengba ngamdraba aduna haibiribane
Madu wadu tabada Chinkaidu ting launa saugatlaga magi mi ustabi kunok tu noklaga kariyamna nahairai. Ha, asilawai nupisa madi yam kainomnina aidi mabu ichamchamna laikai imanabine haiduna khallaga adugadi madi aingonda mamanabagum khanba ngamdaba aduga aigidi khangnabasu leire aduna ma aingonda muhanna asigumba wase hairaktanaba hayo phare bembem aisu chalage noi lehokidra asi hairamlaga nupado hanna yenglamdana jetki bembem mamai ngangsangang lehawi pumnamak linthoi tuminna taduna leirambani nupa magi adukan ba wahaido chaina lising pibagum oihori nupi magi thamoida kapning basu phajalna ba hotnabada makhut anido fanek machida suru suru naishinduna khangjai linthoi mayum yoraduna bembem da fauba wa amata hairamda yumlomda grong grong chinsinki bembem su haizaba khamjaba kari amata ngamhauda yamna ningamdana yengduna lehawi linthoi magi kada tumin changsinduna famung machida phammi masinda tapna soli aise ikai khangdabi haibadura aina mabu nusijabase yamna kairabra nangbu nushibase aigi iral oira mali Chinkai thamoi sinadi nangbu nushiganu haiba yatre nangbu adu nushiduna leire punsi sina loidri phau mapokshimagi nangdi aigi thamoida thamge ko pumnamak asina maichak oiduna masak machudi phanayamna olabani andobo pikliba maupa amadi nongmagi makoigi mabuk thannabani haiduna wana migi hazira chattuna hotnajariba dugida makhallaga magi hanagi thabakta mai onsinba haurakle Chinkaiso magi suti loiraduna Imphal da amuk lakle Susi gaso pau adumok mafauni Susi se masak phajabagi tanatte masagi style kharasu adumok mafaje Susina college karakpada mabu masak khangbi punbadi thaidokna pundabi mamanabi singna uraga college asida tamba nupa singje khangdreda asigumbasina khare hena pambra khangde amana amuk hoine makhoigi mapayok silakpadagi ngangnaramba adu tumina lepkhre matamna asum haukibana Chinkai hoisu final year ni mayamna lairik tamai kanna onsinaba matamni anduga Susiga Chinkai gadi numidang aduda phone da wari kanna sanari asawbagi khontokta Chinkai na nate nangbu ngasai de aina call tobadu busy da hai kanano haibanida Susi marai khara yetlaga baba ne nangsu baba ga wari sanaba phawdi yasalaktradi ai thamage adu baba gani na kok haiba yabado amuk saudrasu oh nangdi saudri phawba hek yadeba Chinkai khara taptharaga parese nangbu lai kyam parage exam su koiraktre pa de da kai de like no nangdum pasalo hayangwai ai thaknaba era nang thakpa bu karino ipa imagi maran pikthana leise karim waruno Susi talapna makha taraduna wa samjilai ai tumninge thammage nang lai pau ko ngai khoda yangan mandro wari ai tumurage asi hairamduna Chinkai na paukhum amata piba nang haudana patlauna hek kakhi Chinkai na mathanta sonja hawi mata amani ne masinu pisa aina nungsimanbagi tawrabani ko natrade agi aibu nushi gaina hayaubi duna oiradi aina nushibise harauradabane mabu aina aigi marup oina khallaga mana aingonda khalamibaduna karinoba tawbabudi numita aisu mangonda yamna thinabudi haibirurene sauningdana kauramani da adubu aina ngange na ngangbusu nattabanina saubaidubu maga laiminaba mamana barana magi matauda uraga oh yare
Larik paro exam kuidri. Chingkai noksinaduna pahari he. Arana pani wakanga mityengana samnadre nang matamna kanabusu ngaibide. Exam su loikre. Susi do Chingkai na yumda chatringaida amukta unase haibani. Susi nasu hoi haiduna mafam ama hainare. Andubu Susi di hainakiba matam helaba phauba lakidre. Call switch off haina hairakle. Sauningna kayarak hana tawjabani. Andubu numit asum tasilakpana masu mayumda halakpa tare. Numidang ado phone aduda yengduna yamna wana ngaijaki. Andubu nonganbana hanjilakli. Nongalakpaga Susi do nupa amada chele haibagi pau phangle. Chingkai yamna kappi mana aduk yamna nungsizaruraga mabu minambiramba pumna makhamba ngamsilaktre. Mayumda chatpagi matamdi oirabani. Andubu magi nungaitaba saktamse puraduna chatpadu nungaitraduna numinini amaga leithare. Asuk nungsijarubi mana mirairakpagi jainase magi thamoidasu phauranganiko numituda kayang warangani. Mamai khumjinduna kaple magi thamoidasu Linthoigi mami numitugi mana hana yingbiramdraba saktamdo pirangtana thallaba maithongdo khanjillubada adumak uduna leire. Yumda halakpagi lambidani numito nongsu thili tai. Laikai ama kalaga leiba Linthoi khoigi leirak fauduna chatliba Chingkaigi mayum taba lambini. Mana gari mazado thaurakpada Linthoido kok hek thengnai. Linthoido mabu ubada mamayado hut leiduna khangi. Chingkai magi gari mazado khamlaga Linthoi amtangai ko ai kainumda haige. Linthoi yamna ikaina kari haige. Nangna noma haige bado ayare. Linthoi ingang Chingkai di yengi magi mityengda ubada Chingkaina asengbane aina haise aigi number ne hore call toro ai ngairamge nangna tawbiraklagadi aibu ngakpire natragadi aibu ngakpidre haina khandoiniko. Linthoi mamai nonthadana tapna laushili. Chingkai su chatkre. Chingkai do mayum yauraduna numidangi chak ising jaraduna fana thengbu phauba Linthoigi call tawrakpa ngaijarambani. Adubu sungtaw hek tawrakdrabaduda thawai inung nungaitana tumthari. Ayuk anganba aduda leikaigi mi khai adu irang langi. Tanja aduda leikaigi mamanaba do prap lai. Tompokna Chingkai Chingkai haugatrubo. Chingkai yamna tanna hakang wawa chaladuna kai leirage ba natte nangbu tadrubo korino tumaho tangairi ei. Tompokna thawai khara nungaitana Linthoi do accident da leitre hai. Pau da tabada swai lawi phuk haugalai. Korino hairabasibo matau karamna. Ngarang numidang wairam tukandagi halakpada truck amana thomba oira male makhoigi leirak machinda. Chingkai mamitagi mapi adu oro sindaraktuna aina mabu kayada awabu pimbikraba. Aina magi awabadubu phanglaba matam asida magi mafamdasu changjaraba asida masu aibu thadokduna chatkraba. Hikna magi phamung machida famladuna pena kapli. Mane aidi thamoi pandabane minungsi khangdabane. Kaple ma pena kaple thamoi pena kaple. Nungthengi matamni Chingkai mamanaba singaloinana Linthoi hoigi yumda lai. Linthoi su hospital dagi postmortem loiraduna lakli. Linthoi gi apokpa tomcha piklibi maupa atombana hikna kapadu ubada magi thamoidi machet kaya thokna kaiki amadi mathau mangamsu pangthokki. Chingkai yumda yauraklaga ningamdana
Ngarang ahing Linthoina call tauraktena khanjakibado mabu nushiba taraboire haina khallubani adubu thamoi pandaba mabu paukhum phangbada haraubana mamitagi pirang thangna leiraklomdagi lakliba truck adu uhaudabadagi harau nungaiba pumba mapu mana setuna pubiki.